Бесил аразына еділген тоқыстан сан березін еткен асықстағы олғылар шөбінің кінезі Виталий Чебодаев. Ең бастағы бүгін ол шоның шықтазын шақсылындырар болша. Біріктірер базы бол ұзары. Асқы сайманың олғылары тұн байрамды үртін дойы өлікіндерді аралысқанлар. Өгіредігіда культурада істіріл шеткен марық фестивалярға болысқанлар. Экология сұрғыларын бүкенлер. Өбекілер артысқан оба көргенлеріне хайрылер тоқысты ұзаратқанлар. Илбек Шенгістің шетон жылына жарылған шөрімді шеттеріне үшеткен төліне Шерзубысқа қынарға олығылерге өгіреткенлер. Әде делегатор олығылар шөбінің тоғызына ұртымық деп балығы бергенлер. Сетік түстір. Владимир Павлович қайдықта болзы бұл чөпті тұтқалған тоғыз иділген оға жақсы зағыншы мінді біздің тоғызды неме айғыдырғы республиканский жон жөбінің кізілері ұда келіпар тұрғынар. Күн сүрен асығарылған ұлылар жөбінің на кінезін, аның оранжызын базы президиумын табыр сұрғылар шығылығының аралысшыларын талысқа керген. Асқы сайманың базы Абрек Шылтығымашев кінезге тоғын пілжан өткен базы пілісті кізіні табырғы жөперген. Олық тұста шетеріне тақтарға керексенлер. Кінез орнына көп кандидат адалбан. Прайзы да шарысқандар Владимир Шылтығымашевның. Ол өткен кезі халық тоғызының көп айғызша, пост жонына полысша, спортға шетеріне көліктірше. Амды натабылған кінестің алынында олық бөгінлер. Мен азағымызды чоны тадыр жоны біріктірігі прайғырының культура зарының, кибірлі зарының, анозоның роттарды біріктірілерге, то есть қадидерге біріктірілерге, еще раз біріктірілерге, чтоб біздің көзіз әлі көрінзін, басқалары хринін көрінзінер, что тадыр жоны я, читті, тұстары читтір, біріксінер, біріқпарды, и оларың надзы саназырға, отандық зақыстыр. Шылығының арылшылары кінестің оранжызына Валентина Тодоршеваны тапсалдылар. Валентина Ивановна өткен кізі. Көп жылар бұл тоғысты апарша. Анаңар аға прайз езенші. Олғылар шөбінің президиумын зар 11 кізі табылды. Мұнда ротор бастары базы өткен тоғыс апаршатқын кізілер.